Kajaka pitka ya kapung umyam na maulai mauyong rim kala kring sisai ki nong let nong wan ki baya lenti sa shalong. Henry kene kajaka pitka na East Castle ya kapung umyam kabahap sa Ribhoy district kakala penban hakaway kajaka kabami ki kam kala hakapor min mir bat kadaw kaday namar bomdon ka street light berkoi pan namar bagi polit kimyat pahara ne ya swat hakate kajaka. Hakajing kran ba urang ba dong ke blok tu ke maulai mau yong rem haga arsan terik uluber arzar arpuar upa abalson susyang ulong bakason kar kedon kam ban bo no ek street light kenang ban pensyai bat penwan ra ya kajing singan hakate kajaka kam tam hakapot men miet. Ini habirap menir kirang ba dan giba jalamin dan giba nak soksit ki pende ini nak ki meeting dan kumni kirang ba ni keren berjaya itu idang setu dah dan teng untuk wan kita itu ajang ne dan nak ki meeting serai rakyat hati ke nomor hang ne ki soksit ki ya shop ki ya ba mi di turis no wan su beting bi ini ale eman ngine ilabu itu ki dustbin deh, dari hari jingkam biang sok ikor itu, buat kita bela, dikuri dong ni nang ni bela, penjat, iwan ra, di nyut di nyat di ingin nasib iwan tep, coba itu, kita tham bro, elak dong ibu duduk, mentah pat ni le, nong ilak di kikau, iwak di kikau ni, menmit pat ni sim di kikau, ni dong ibu hang ni, ane jom benar hari, dong ibu kita kita kanar. Jadi boleh make it quick ni. Boleh kita terus ini je. Dia Allah diberi nombor boleh berjaya. Menmit ini, menski kamu tudan re, menmit terus. Gimana benar hari ini kelak dan gitu everywhere. Di kamu kita cek kita nang berbatah ikan. Hutang menski ni menmit itu. Menmit ini dan gayeng kat pemon. Hanya dia le pakai beri kat pemon ni. Buat kita gimana mesti ada di Tokyo di sana. Aku nak cakap tentang lagi perkat tu kan. Kenal rumah akan kita. Kajingnya keran mensuara polis kita iban Syaiban patrolling mensuara dan kita wan patrolling polis tentang mensuara jam dan syura. Minta bagi senyum dia besar macam menit aku kaya orang ni. Jadi dia senang banget nimna rbande hatu. Tak dia hadin khatar beje kisah lai juan yang ikut senengi wan ikut bau hadni beje pat judan e dala lagi ikut kala dengan benda dan tang straight light ang neru kala dan kejing dak mak senrain je senrai menmit ang kedum sling kliu je dikriu na baru ang neru ko be ita trei ini kan mit kala pencia ke bodo nomor Kreatif ini nado nang tahi na surok pak nang tahi han sini, tu adu sapu ada jongga piudi, ya kaya jongga boleh pak cepat anu kan jing jebo ang ne kemala anu cepat palat. Dan segawe itu kam nang internet show, hari ni review spot ini review ang ne, hang ne butukan dia senang hang ne kita nang bakak ya, kita riswe. Jadi kita jantai lagi senakat tukiman dan plastik bom. Kami harus juga itu bawa ukai ni. Jadi le penduduk imla dah. Rehat. Kalau tu lockdown ni, hangtur ni pernilak penduduk. Kalau ingin dia mengonin penduduk nak dari tamu ilak kedai macam dukan ni ya. Nimbuh hidup dukan. Kalau ingin penjat pada harta-harta kepada debat bang langcu. Lemuk lemah. Nah, lemuk cuci.